Biriman kalajak nukhung belai kheno kha sajaknai kha yokjaknai mangpili kasai phaikya obhanya koktomani bisingti saimankha buku Hasina de Burmani bagai lukrok ni thaniwo donation khlaikya Ampura kamini sikla botol ro obhanya sa khamnogo Thangwi maya rangri kwrwi hinui koktoma khanama banyo lukrok ni thaniwo donation khlaikya aro Thangwi manjagui kya DK de Burma Raju de Burma Liton de Burma Option de Burma tei nangnai songnai adong songrok tam kok saka khanawi naidi Pula jathanan sari kaham angkai sing tini morning o angkol lagya sing manai Hasina ni bagai je mansak banabo sing manai sonjona ni bagai chuba ma haikene banabo chuba nan bagai sing tini tewaisa angkore ruana ro lagya thumna ni bagai kisa misa rang ungkuna ni bagai bini bagai angkai sing tini waisa thumra ka angkai sing wansobi dong khana bo thumna ni bagai angkai sing tini onek jaga o to Thangwi phaikya onek tini ro satong onek watui bore kha ongkore kha angkai abo thangmani pore to sing phaikya sing tini area to 5ta jaga hai obo haike kathroi sing thumui phaikya borok to tini bisibak jora rimalia tamne bagai buibo onek kam tongbai angkai yang thana nangbai sori ro khanin bagai rimalia sing je logero nai tongnai hime sing katham 5 jon akao sing thanglaika angkai at pore thangmani pore sing tabuk sok paikya sok paimani pore to iko abono tak to koite batam ka to saimia gai suk jora tine sing to tini to thumui phaigera ka ngai khana sing te waisa planning khai tongo Hasina ni bagai te waisa sing buskango aguna ni bagai sing khana thangna ni nai tongo ta collection khaina ni bagai angkai abono je baksa tabuk bo lukorok je bini bagai nogia phana ngai mano nogui phana tongkhai norok buskango te waisa yapri slaidi aguglaidi bonobo kaham krengkai sing sing sasakai de toni mano abono kisa ongklaidi sing nugui tongo aboto sabo sabai ase sini borok ni ba tamo jungjal bongma khlaikha ase aboto susu sabai liya sini borok ni mamangsi bebag no jungjal kabangma himna hai sing tini kaham kreng mani tongi bo sing kamna musung himma hai bokha dukho nang abo sing tabuk masaboya sini thani onek sakbai tongo dara sinoroba naipedi bobo sawa sinoroba toino kasing koijon borok no nai manai ba sini thani sing tabuk suk jora toito sing kono sorkani yak toito sing kono fund maina ko angkai sarkar to kono bo tabuk to sing kono message story ya kono ria ko gai tofana sini MDC ro to logi to roi dong boro je manchak to sobai ne tongko gai tabuk suk jora toito sing je logero nai sing se sini pocket ni tongmani sing amo baina gari bara ro lai thanglai kisa misa toirok nanglai salai abo baina sing hasi khushi ke tabuk bo sing ungko wai phailai ko thumlai akoi sing tabuk bo sarkar no kono saina ko sing no help khaina ni bagai topono buskango sing agungmani pore sarkar bo sini bagai kaisa sing society ni hoite fano sing kaisa NGO ni hoite fano kaisa singna bo sarkar ni tei sini mungri wai sing no kaisa beton ayang tifano or kangkai to belai chanai fund system khai pana singno je chukti ri mangkai belai chanai ang abono sanamo sungo sini MDC EM rongno bo MLA rongno bo mantri rongno bo abono sanamo sungo singno logero khaiba belai chanai sing to middle class borok fana sing je chukti to khaino tongko tabuk sujarate je mantei sing ke bana to saina ko demand khaya ko sini mantri rongno bo sing demand khaya ko sugro de sugi de ke bana demand khaya ko tabuk sujarate je mansak na sing khlai tonglai ko angkai aboni bagin ang sanamo sungo mantri rongno bo MDC rongno bo sanamo sungo norok bo Hasina no Thangwi nai khangkai belai chanai ang ani khabai no ang belai kheno norok no hamjama ya forano jodi no norok Thangwi nai khangkai bono bo nainani no nango sing tamni bagin ka boroni sing je first time thangmani dina no nukha boroni lama emonji hamya obo to norok bo nugui mangkhana first video sing je thangpuroni nukhana angkai aborong no phano it phano boi rogo kisa misa ri khaba belai chanai oro slip tani phano ba spare phano mano dead phano just phano ngi mano thui phano mano ta bo hai oro onek borong no choliu ka tui rongi bagai kisa borno solution khai khaba belai chanai angkai ang to iko je mande to ang khaina tongkho taksuk jora toito ang login ri tongkho satung hiya watui hiya woi to ri ne tongkho
Angkai abana norok bo adikin laidi kaisa na kaisa hamya tawan sur laidi jotona logero laidi tini naidi sing tabuk oba haike sing khaya angkai buskango sing siniri manglak sini borok no angkai naidi borok ni borok angkai ta abana norok nugui mangkhana busuk ek thansa angkai borok khai ek kota angkai phai naidi sini borok angkai sing nugo jaga jaga sing lasima manphana abato norok no sanani thangya tafana sing bobai kaham kring haina kok sai manai sing phayu lasima ri phano but sini borok obo haya buskango yapri sanani le opposite logeria kaisena bengaina ni hingka angkai sini borok ni bagai onek belaina borok ni abato sailap krai abato ang sana thanglia angkai takokte dokuchong norok bo hasina ni bagai suri laidi bini bagai je mansak thum laidi ongko laidi angkai ang ta asungno sana musungo taksuk joratoi kaite norok kuno sabaina diko